Выль дышетскон аре шаерысь 186 сюрс нылъёс но пиос партаос сьӧры пуксёзы. Со пӧлысь нырысьсэ школае 22,5 сюрс покчиос мынозы. Тодон-валан сётон удысын 30 сюрс ӧнерчиос тыршозы. Конференциын валтӥсь юанъёс матысь аръёслы чаклам воштӥськонъёс сярысь. Герӟаськемын соос «Образование» йӧскалык проектэз улонэ пыӵатонэн. Проект 2019-тӥ — 2024-тӥ аръёслы чакламын. Со улсын дышетон удысын выль амалъёс пыӵалозы, тодон-валан сётонлэн ӟечлыкез будоз. Вуоно арын элькунэ 700 миллион манетлэсь ятыр коньдон висъяськоз. Нош 2024-тӥ арозь 2,5 миллиард манет басьтомы. Умоезлы воштӥськонъёсын уло Дэбес ёросын но. Проектэ пырыса ми быгатом тупатыны материально-технической база, быгатом кадръёсты дышетыны, выль кутыны. Малпаськом, выпускникъёсмы востребованной луозы выль улонын, выль требованиосъя. Вуоно арын дышетон удысын шӧдскымон воштӥськонъёс луозы. Шаерын интыысь интые ветлӥсь кванториум кылдоз. Озьы робототехника удысъя тодон-валанъёссэс гурт школаысь пиналъёс но будэтыны быгатозы. Усьтӥськоз IT-творчествоя центр. Сӧсыр нылпиосты дышетӥсь 12 школа туала оборудованиен узырмоз. Моногородъёсын технопаркъёс ужаны кутскозы. У нас появятся точки роста. В 20-м году 42 точки роста. Это сельские школы, школы в малых городах, в которых будут оборудованы кабинеты технологии, ОБЖ, в которых будут зоны для коворкинга, зоны для шахмат, зоны для музыкальных занятий. И эта точка станет точкой притяжения в сети для достаточно большого такого микросоциума. Кызьы пусйиз Элькун тӧро Александр Бречалов, дышетон удысын выльдӥськонъёсы мылокыдогес кысконо анай-атайёсты но, дышетӥсьёсты но. Нам важно вовлечь в работу, связанную с изменениями системы образования, безусловно, родителей и, безусловно, педагогов. Потому что мы большей частью, собственно, говорим сейчас про Ижевск и наши крупные города, но мы должны понимать, что мы должны обеспечить доступность детям к дополнительному образованию, к техническому образованию, к IT-кубу во всех населённых пунктах. Елена Егорова, Татьяна Трофимова, Юрий Егоров, «Иворъёс». Вот эта тема прозвучала, и